Mana mangarajay ati-ati dohot pikiran muna. Di nalaho tumangihon dohot na mangulahon. Hata ni Tuhan debata di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas ma dihita salukut na. Dihamumang dohot taminang kurian itu hata na hinaholongan. Di bagasan guard itu hata Tuhan Yesus. Di bagasan manugutong. Marlasiru hado hita di naung tau durhon. Anak dohot buru ni hurian itu hata. Naung pasahaton dirina. Jala di naung rona sida. Madok moliate tua depan ni debata. Disakap naulina dinggan laho majakon. Pasu-pasu pardongan saripion. Di panguli na margoar Joshua juara nainggolan. Dohot orwana osi rumota boru situmeang. Huwene tamido hatan itu hata. Nagabe jamita di bagasa parsorata di bagasa sadarion. Sekaligus sebagai naskah di pamasu-masuon di anak dohot buru ni hurian itu hata. Ima hata ni debata na ginuriton ni Apostel Paulus mandapoton kurian adong di Kolose bohomay di bidu tolu di ayat 15. Songonon madiok disi laos takasma tapay hutihut. Jala damai ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna ay tusido hamu di jauh di bagasan sadadaging gabe parroha mauliatema hamu. Hule hami saulak nari. Jala damai ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamu. Ay tusido hamu di jauh di bagasan sadadaging gabe parroha mauliatema hamu. Dalam bahasa Indonesia demikian firman Tuhan. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu. Karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh dan bersyukurlah. Demikian kebenaran firman Tuhan. Di hamumang do taminang kurian ni Tuhan. Nah hinaholongan di bagasan guar itu hata Tuhan Yesus. Di pardalanan ni ngolutaw sa sitong na tung apala narumikot. Nalaho si paudutota. Jala nalaho si pamanatota. Saliling mangulu kita di tanoon, molotugpe sian intisari pangajarion ni Apostel Paulus na parjulo kita diselamatkan hanya melalui iman. Yang kedua kita juga diselamatkan hanya karena anugerah semata. Dan yang terakhir kita juga boleh diselamatkan Tuhan karena daripada Alkitab ataupun kebenaran firman Tuhan. Sian tulu padohan. Intisari pangajarion ni Apostel Paulus di baris pertama mangulu manang malua pehita na parjulo haporsyota do narumikot ikon hibul jalapolin na martuhani. Molodang adong haporsyota jojot do hita madabu di bagasan biar mardongan nasa holso. Termasuk untuk melawan pengajar-pengajar sesat. Untuk mengantisipasi lahu pamanaton akka pangajarion manang panurirang pargagap na lahu mangago haporsyota lumubima di pudian ni Arion. Akamang taminang kurian ni Tuhan na hinaholongan di bagasan guar itu hata Tuhan Yesus ngolutaon saya pikir tidak segampang membalikkan telapak tangan. Ahape na masa di ngoluta dang boy pitor sekejap margati manang martukar lasni rohai pitor topuhita mekkel. Manang sebaliknya arsaki pitor topuhita di bagasan akka sitaonon na manoktong. Manang sebaliknya arsaki buhi pitor margati topu gabe martatahita di bagasa perdalanan di ngulut taon. Akamang do taminang kurian ni Tuhan sama halnya ketika Paulus memberitakan kebenaran daripada firman Tuhan. Memiliki banyak tantangan, memiliki banyak pencobaan, memiliki banyak pergumulan. Pergumulan itu bukan datang hanya dari dalam orang Kristen. Tetapi di luar daripada orang Kristen bahkan banyak orang yang tidak mengindahkan pengajaran bahkan pengetahuan tentang kebenaran firman Tuhan. Lumubima laho madok jala maka porsiai huhut maka jongjokon Yesus do nagabe Tuhan. Jalagabe raja di saluhut akan natinopana.
Akamang do taminang kurian itu hata pola do sahat tu na di bagasan hurungan na poson itu hani ma apostol Paulus dalam penjara di kota Roma. Kamang do taminang record do oranu konota na dengan petaula belum tentu dengan pakorhonna di bagasan nguluta. Apalagi manang balik sama na humurang tasakapi manang taula saliling mangulu hita di tanaon. Holanot tutu ditikiroa kasih taonon tui sedo hita mangalu-alu. Ditiki susah pikirata tui sedo hita martangiang. Tui sedo tabagungkop pon daging dohotor dita. Sahat ro disaduhut akan arikoti di bagasan ganup akan nguluta. Tarlumobi ma di hamuna dua di huamang pangoli dohot diho inang orowan molodok jala dameni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna. Artinya damai sejahtera yang daripada Tuhan Yesus itu yang pertama yang harus kita depankan untuk memulai memasuki keluarga mengarungi rumah tangga kita yang baru. Damai sejahtera daripada Tuhan Yesus. Yang kedua, kita dipanggil di bagasan sada daging, sada tubuh. Moledok sada daging, naduai gabesada. Artinya di pasada anak dohut buru di huria bukan berarti sekalipun berbeda dalam marga alai dihirim debatado. Sian akka hurianai dihirim debatado. Sian akka nong pinasadanai ikon di bagasan polin jalasada di bagasan haporsiaon. Saya pikir dalam keluarga Kristen tidak ada dua haluan, hanya satu. Haluan kita hanya satu. Laki-laki itu adalah imam, suami itu adalah kepala. Sama seperti Kristus yang menjadi kepala. Maka ketika laki-laki menjadi imam, laki-laki itu diwajibkan harus boleh menjadi teladan. Ikon panu utar dohape, bawai tuaka paropuan. Suku-suku nabagas don dihita. Terlumobi ma dia kanong marumah tangga. Boha, nang dapat do keteladanan nino aing dipatuduhon akka ama manang akka malim di tonga-tonga ni keluarga manang dang. Perempuan itu diciptakan oleh Tuhan dari tulang rusuk laki-laki. Artinya dari tulang rusuk yang hilang. Perempuan itu adalah penolong. Wanita itu adalah melengkapi ketidaksempurnaan di dalam laki-laki. Jadi dang adok kape bawa dohot buru-buri nama dok audo narumikot. Dang patut dok kono ni paropuani anggodang alaniau ina ditongan di bagason dang gabedinggan rumah tanggaon. Artinya kita saling melengkapi dan saling menyempurnakan. Di huamang panguli songoni manang dohot di hoinang oroan nati alana wajahmu penga wajah ni Jepang. Berangkat mau marsugut tu Jepang. Nati mula martelepok kutu si matuam una pola pitor marbasa Jepang. Idot tong. Ido. Ikoboido marsiajar kita di situasi kondisi di aka keterbatasan nih aka keluarga ataupun orang tua. Baik juga laki-laki dan perempuan. Dalam pernikahan itu Tuhan Allah tidak mempertemukan laki-laki dan perempuan yang sama tabiat. Tidak mempertemukan laki-laki dan wanita yang sama latar belakang. Tapi Tuhan mempersatukan laki-laki dan perempuan sekalipun berbeda untuk menjadi suatu keindahan. Keindahan yang dimaksud untuk saling melengkapi dan saling menyempurnakan. Artinya dalam konseling pranikah, pernikahan itu bahwa pengetahuan pemahaman kita tentang keluarga itu pada dasarnya bagaimana Panguli? Berbeda. Yang kedua, di luar daripada perbedaan, kalau kita menyadari perbedaan kita antara laki-laki dan perempuan, keterbatasan, manusia cenderung osi melihat keterbatasan orang lain termasuk pasangan. Itu yang sering kita tidak mau melihat. Maka ketika kamu memakai jari telunjukmu satu kepada orang lain, ingat 4 jarimu menunjuk kepada diri kita. Maka sebelum berkata, pikirkan apa yang akan kita katakan untuk tidak menyakiti perasaan orang lain termasuk pasangan kita. Di Hamuna 2, nunga bagas marsiajar dalam konseling pranikah. Artinya
kalau kalian benar-benar mengerti, memahami, dan boleh melakukan itu dalam keluarga. Saya yakin keluarga Joshua dan Osi adalah keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Amin. Itu toh. Ikon gabi keluarga natar pasu-pasu. Dakola natar pasu-pasu. Iko bui gabi pasu-pasu. Itu toh. Jadilah berkat. Sama seperti orang yang selalu mau berdamai dalam keluarga pe, ikon adong do na olo tarik ulur. Dalam rumah tangga pe, ikon adong do naradi rupaning rohana mardami. Rohana mardami mau mengalah untuk kebaikan keluarga. Demikian juga dengan wanita. Wanita itu menurut wanita Kristen yang sejati, wanita yang tidak akan pernah kehilangan kesabaran dan kelemah lembutannya dalam keluarga. Songoni badoh diho panguli. Ngati naburju doho nian iberengin ak padita. Ali begi kuma marsugo baritam di Jepang. Mula mga lualu siyosyon. Tuinak padita ka? Ala marjaji doho kan burju doho. Ala bapaw pesito luar biasa burju niyo. Ikut betul doho anak di situ ate. Luar biasa burju ni bapaw da. Songoni liling murak sehat omaun. Ariyat doho borngin. Lak parhalado ni huria pion. Lak bebehani huria pion. Pitur parjulo do dipikirion narikot parjulo mula day nakpadita opung burjuboru di jabu. Pitur ninda dong. Artinya di bagasa tikion laki-laki harus boleh mengasihi istrinya. Sama seperti bagaimana Tuhan mengasihi kita. Jaladang dilehod debatatuho. Molohudok di konseling pranika kau harus berjanji untuk tidak melukai perasaannya. Karena dia adalah partnermu bukan untuk 1 hari. Bukan untuk 1 tahun, bukan untuk 10 tahun. Tapi ini adalah partnermu, keluargamu. Orang yang mengerti dalam suka dukamu sekali untuk selamanya. Itu kan? Onda manobaga diho. Dang adong benasing. Dang adong be. Diho osi. Onda manogateng. Unang marsugot. Pitur habis ubu ni si Joshua. Las luntur dohot holongmu. Daw. Daw. Pinuji matuhata. Ibaga seperti kianon dipaingot tuhita. Marilah berdamai. Pertama berdamailah dengan dirimu sendiri. Yang kedua berdamailah dengan orang lain ataupun keluarga. Yang paling utama berdamai dengan Tuhan kita. Maka Tuhan akan selalu menolong. Tuhan akan selalu menjaga. Apapun yang menjadi pergumulan hidup kita. Di balik penderitaan ingat Tuhan akan memberikan sukacita yang luar biasa. Molo tukpe warhat tamu. Marsugot do taduan. Osi tu Jepang. Ala dohot doho tu Jepang. Ate. Mudah-mudahan ma. Tangi yang ni inak padita. Tangi yang ni huriata. Madongani hamu. Rokap gabe. Sahat ro dinasaur matua. Laos hamuma. Pengantin parpudi. Dilayani inak padita. Di huriata. Pengantin parjulo. Ima bapak ni si burju. Doli pengantin terakhir Oma si Joshua. Nagabe bapak si Paima. Marsugot dohot haduan. Tuhat tama nama dongani. Tuhat tama napa si kopon. Jaladi lehot debatama hadameon. Dohot lasniroha. Pukotama ulau tahun sadarion. Di bagasan lomoni rohani debata. Dihamu natoras na 2 keluarga. Di keluarga besar Panguli. Dohot keluarga besar Orowan. Di amang situa nami, situa Juardi Mandenggolan, inang boru marpaung manang opung burju. Sehat ma amang, si gajang umur maho, inang jala margogo matang yang mi, mangodihon anak parumaimon, dadaholas sadarion. Nang dinabor hapen asida marsugot haduan, tuluat si hadawan ima di Jepang, toktong buan, di bagasatang yangmu, mulutung pedahulip, holang, siapa merengmu amang dohotoy nang tuhatama na madongani hamu jala ditikina ilihotu hama parjupangan nauli dohot nadengkan. Songoni manang dohot dihamu keluarga besar situ meang inang borusilaban ibaga sa partikianon ala katapatan rak parjok jado hamuate parjonok jauh jala sahuria jarang-jarang do panguli dohot orowan sahakayon ay disordo hita sudi narap sahuria. Mulutuk pe borhat. Boru dohot nalaw hela munaon. Marsugot haduan.
hibul matang yangmu. Mangodihor rumah tangga nasida, jalatakas bahenop munama, hela munaon duson, yanako munamon, di tonga-tonga di bagasmu. Atong sahatma, hata naulina denggan, di bagasan ulau dohot parsaurata, di bagasan sadarion, molo sinemene huruk silamlam aik toba, di pesta pamasumasuan, sahat rodi adat naguk di anak, dohot buru ni hurian itu hata, na menek piatong, dang marungut-ungut, na magodang pe, mulakma di bagasan las niroha. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata Jehuba, ulahan nami do maduk muliati di bagasan parsauran nami di Manogeton. Dilehoko di hamilas niroha, di parjupangan nami. Siatongan di bagas nami, marlas niroha mangudurhon, jalamanang yakon. Anak dohut buru ni huriamon. Disakap na uli na dinggan lahu pajongjong, pardongan saripeon nasida. Hodo Tuhan, na mangalihon nasa narikot, jala patupahon, haholongon na mamulin na siyako, di tonga-tonga ni keluarga, di anak dohut buru ni huriam. Si kopi matuhanak ka narikot, asa marhite rumah tangga, ni anak dohut buru ni huriamon, gabi rumah tangga na marlas tiroka. Rumah tangga na manguluiho. Jalatung tu dia petuhan nasida mangalaka. Tu si madapotan parsaulian, panggabean, dohot parhorasan. Alania li Tuhan debata. Dikanup ak kaulaw narikot. Sipul siya tonga-tonga ni huriam. Lahu pauduton na humbartu ak kaadat habatakon. Hupiohami huwali Tuhan. Mga toy manuturi. Nasa ulaw dohot nasa parsauran nami. Asahot maho Tuhan mamasu-masu. Manuturi siya na mamuka. Manungay sahat rodi na mangujungi. Dinasidakan marhula-hula buru. Mardonga tubu. Mardonga sahuta. Nang dohot akka na marali-ali. Luason mo hamirap dohot na sida. Patupahon jala pauduton. Ulaon dohot parsauran nami. Hot di bagasan. Pos ni roha. Dohot di bagasan las ni roha. Nasiyako. Atong tuturi mahami Tuhan. Asa huwat tu si hami. Molotong godang akahamolon nang akaparukilon siya dopan nami. Alay dia tuturi hodo hami. Asahot hami mardami. Jala unang lupa hami Tuhan. Madok mauliati. Ala siya kudo sa lukod na habaoran ni pasu-pasu. Jala diigil hudo hami. Dada naholan dapotan pasu-pasu. Alay buido hami Tuhan. Bahenonmu gabe parhitian ni pasu-pasum. Tuganup akan nahumaliak kami. Atong jagkom matuhan. Tangiang somba dohot elelek nami. Nahupasat kami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus. Martangiak kami tu depanmu. Asimaroham dihami. Amin.